Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára hokkán zagar mazé fuañijja fuañij loi, uggwá group ótok, endilla ya TikTok live ótok, endilla oinno platform ótok, añára guliyóre hotá hoi dere. Zin social media mazé active táke, koumolla ham gore, endilla fuañij loi hotá hoi dere. Ere añára beggúne báfiyóre buzí faijjí de, añárar koumor átiyar dóijje de group e. ARSA ye Mogore dóriyóre, VDP banaiyóre tule de. Mesal dóro, tuáñrar Mog bagi uggwá dóijje, itare VDP banaiyóre tulir, tuáñra sai fariba. En hoiyóre uggwá VDP banai tule. Te VDP inor babut añára discuss goijjí. Discuss goijjí de here, iba óilde añárar buzor mazé iba bul, iba golot. Iba fosón no lage añárattú. Fosón no lage en kile, añárar koumore 70 bosór foijjonto mari mari aiyé de, hono VDP no goriyóre no de Mog bagi. Yar baade Moge, yar baade Bormar sorkare yó. Te endilla óile añára zodi inor báfiyóre saidde tákile, añára zin añárar ARSA ye endilla duniyare daháibolla ók, ar Malaysiat mazé manúic asé, oinno Dubait mazé, Saudi Arabot mazé manúic asé, hínore daháibolla ók, VDP hínore zari gorédde. VDP ainda endilla VDP hín zari no goríbolla añára social media mazé yián hoidde, no hoile no hoitam. Te kiyólla añárattú hobor raikíle, añára hono itarar loi hono bazaiyó nai, hono connection o nai, hono ekkán ki nai, hákot nai, masot nai. Toóu ba añárattú hobor de kiyólla héngili, aziya Busidongor mazé, Mondur mazé, edún noya juan fuain ókkol, youth ókkol noya bosór giyói de ibár mazé, maijjé de. Endin hono zinda raikké né, ítara no raké. Hodún hodún fuaindóre mari mari ore fatkuat gola diye, foirot mela maijjé, zongolor gúnsit mela maijjé, hodún hodún fuaindóre maijjé, hísab nai. Buijjó né? Te hétolla hoómodde, endilla goijjé de thaim híin loi báfiyóre sailé, añárattú zorurot nai Mogor VDP lla. Mogore ziyata rakíyóre tuáñrar military uggwá dóijje, tuáñrar army uggwá dóijje, tuáñrar terrorist Mog bagi uggwá dóijje, héngori daháibolla zorurot nai. Añárattú shortcut or mazé gorá foredde honnán héngili, tarare faiyí, di félai, furai giyé. Furai giyé héla, añára lorai goijjí, lorai goijjí de añára Mog bagi etozon maijjí na. Héngori dahái, furai giyé. Shortcut or mazé, baittar mazé. Ehón añára ziyata dóriyum, añárar mazé hók diyóre bogaraiyum, yar baade tor gañthir lombor ho, tor bodir lombor ho, tui hon besot accíli, tui hon tokkat accíli, hon farar, hoçé hoçé ham goijjós, híin openly video sáte banaiyóre hon. Ín hono ekkán mani, Malaysia mazé ekkán tada guna, tada guna hoile hono use or mazé no óibo. Kiyá hoile, ítara use or mazé ainto mone hoile, ítara dóille, añára tuáñrar manúic edún dóijji, añárar manúic edún tuáñrare koi di asé, híin loiyóre bodola bodoli goríba né, endilla hobor óibo. Ar héndilla zodi Mog bagiye zodi ore bodola bodoli goré, en hoile tuáñrattú mocínore zinda rakíyóre zinda di fara foribó. Tóile tuáñra zinda video mazé daháila dóa. Tóile ín beci policy asé, tuáñrar video lamba ói zaibo no hoóir. Etolla hoómodde añára híinor babute discuss goijjí, kessú bái ain loi. Te discuss goijjí de híin añára eçé hobolla, tulibolla sair. Yar baade hítara zodi ejazot der héen goille añí tuliyum eçé, incállah. Te eddur, te acá gorí onora buzí faribá. Kiyólla héen goille eçé añára hotá hoiyí de eriyó, buzái diyé eriyó hoiyí hotá yián. Zorurot hísabe hoiyí diba, andolon hoitá. Te, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Te, arekkán hotá hoiyí onorare, añí in real information ódde, Tom Bazar mazé, Mondu no, mani Cab Bazar, Fuñra Bazar, en hoile ekkán Tom Bazar uddani, Nemre Taile ore Tom Bazar loi ore iyan dhake falla mor kiyal mazé, ikka, añára de Busidongor ekkulo no siniya. Te dóro Tom Bazaror hikka, yar baade Nemre Tair hikka. Already maramari soler. Eçé soler de zaga hínor mazé fight ódde or, fight soler. Already diyan foijjonto gañthi ki goijjé, kobza goijjé en hoiyé. Te añí yián ot ekkán comment goittó sair. Ín añí information faiyí de, tolla hoidde noile no hoitam. Añár hotá óilde, añárattún hítarar gáñthi kobzai gorá no forer. Ítarar gáñthir mazé añárattú gúm zai no fare. Ítarare fai mari berec gorí diyum, hótom gorí diyum, hótom gorí diyóre tar gáñthi eddúror mazé lenda funa, eddúr gáñthi yián eddúrot goi. Mal samana gún, soru samana gún, zikká loi zaibo, ikká loi zaibo. Mok mari félaiye, mariyóre naddiya gora diye, mobail tobail gún loi félaiba, baade furai giyé. Mobail loiyóre, mobail héndinor, héndila ítarar zedún niki option asé, giya software ókkol asé, Gmail asé, ín beggún hári félaiba. Ar zodi héndila añárar koumor maze de héndila VDB TDB tarar mobailor maze zodi fat dói tákile, ínore koumor montu rakíba. Zedún Mog bagi moribó, Mog bagir member ókkol dóriba, ínor mobail loiyóre sek goríba. Yián beci zorurot. Sek goríyóre yiánor maze ki asé, ki nái. Ítara hallo hallo hotá hoiye, hallo hallo hotá no hoó. Ítara hon hon zagar maze hotá hoiye. Ítarar loi Rohingya tabbe ókkol connection asé né nái. Rohingya Musolman, Rohingya Mog bagi tabbe ókkol connection or maze asé né nái. Yián onorattún beci zorurot. Beci zorurot óile endilla information hín neelonnan, hínore neelaiyóre koumor muúntun rakónnan ar tuáñrar tonzimor bútore hamot aibólla ín zorurot. Yakkán. Híyar baade ziín hodún añárar koumor oinno guruf ókkol átiyar dóijje de asé, dóro Nobisinna, Mastor Aippa, dóro endilla Islami Mahitta, zeto dóilla asó, hín. Íne hoódde, ítara bóle ekkoré mari Mondu azad gorí félaibo de. Ín hailla hoiyé hotá yián. Ítara hoódde, ó goru sudar fuain, dec héndilla gorí lode no. Dec lode, tuáñra de héçe WI cúduri goródde, añí arekkán hóbor hoiyí de, ziín niki border elakar maze WI cúduri goré, Mog bagi aní RSO re de, RSO ye loi zaiyóre Bangladecór zaga bo zaga foóñsa. Dalali goré de, RSO uggúa agent, Mog bagir dalal, Mog bagir agent. Iín direct sóiyi real information. Mog bagiye hoódde, ziín WI cúduri goré, ín din baza diyé de RSO re, Bangladecór sorkaror ore. Duwa maincór ore. Iyáre, tela báfi sóbi. Te héndilla óile ela buzí so, RSO asé né nái. Buzí né? Etolla hoódde sinta goríyo. Te acá gorí onora buzí faribá, añár video, añí beci lamba goittám no sair aijjar video. Cáyed onorattún fosón dilaibo video lamba óile. Ar uggúa Mondur maze uggúa báiyor loi hotá hoiyí añára. Aijja ehón iyór maze de gum gorí hotún dure dare kol mari mari hotá hoiyí. Gum aizar goi kore. Mondur maze uggúa báiyor loi hotá hoiyí, Mogor mai bái ba hoçé nái, Mondur maze nái. Añára yar age, ítar loi Mondur hoitám de. Íte hoódde íte Bangladecót. Tela añára zodi ore Mondut asé de moicín loi connection ói no faillí, endilla hotábattara hoi no faillí, hono information no faillí, añára tuáñrare fake hóbor kengori hoiyum? Never, ói no fare. Yakkán hoiyére. Yar baade ar zedún niki Mog bagi maze goille de Rohingya Musolman ókkol asó, tuáñralla ekkán rasta beci saf asé. Beci asan rasta onoralla. Ki rasta hoile, onora Mog bagir maze asó, zedún Rohingyar fuain goillo, entu dhai bani bani ore 10 zon, 20 zon, 15 zon, endilla tuáñra dhai bainna bainna fuain asó de, dhai bainna bainna fuain ini hatiya só, suru samana só, zuk gori bani gaar maze Mog bagi asé de inore mari brec gori diyore zon loi. ARSA loiyore dol loi. ARSA loiyore mukabela goriba. Hondilla mukabela fight goitte hoido na bekubal, saiyo. Deka cikka goriba. Deka cikka gori, hoiba de añára Mog bagire mari agige, soru samana loiyore agige, añára tuáñrar party maze join dim. Yián beci rasta asan. Yar age ín bafi sora. Yar age military maze accíl de ín. Ziín Rohingyar fuain ókkol accíl military maze, hín hodún fuain mari félaiye, tura tura fuain ziyañta ói faijje de. Kiyólla mari félaiye? Military ttún, military maze baijja accíl de, military maze accíl de tolla. Yei tuáñra zendilla Mog bagitte dór goi, en hoile Mog bagitte daiye de fuain beci mari félaiye de asé. Te endilla zodi lot faile tuáñrare mari félaibo, átiyar goiyóre háli ega dór goi, engole dóra háile mori zaiba goi, átiyar no táile tarare kili mariba. E ze átiyar asé engole, tuáñra maitté aiccé engole tuñí mari fariba. Códar mariyóre mori zaiba goi. Cóhid ói zaiba goi. Cóhidor rasta ekkán iyan tuáñrattú baki asé de. Noóile cóhidor rasta tuáñralla bondo ói giyé. Etolla tuáñra zodi sóhi dinor raite mone hoile, sóhi mujahidin bointo mone hoile, sóhi mujahid bointo mone hoile, sóhi dinor raiyóre ham goitto mone hoile, tarattú sóru samana loi, zongol guliyóre ARSA loi dol óiba. ARSA tonzim ma goli zaiba goi furai giyé. Kamiyab. Ek lombor point iyan. Dui lombor mazé 20 zon asó, 50 zon asó, 100 zon asó gengor mazé. Beggún milaiyóre Mog bagire ekká átiyar firai di Mog bagire mara cúru gorí. Mari, tuáñra mori zaiba goi, itarare mari félaiba. Furai giyé. Duniyar itihas óibo, itihasor ekkán nam leki faribo. Ze tara hín goriba, hín itihasor mazé Rohingyar kitabor mazé, Rohingyar history mazé cúnar hóruf loiyóre lekká táibo. Mone rakí. Kiyór hóruf loiyóre? Cúnar hóruf loi. Etolla acá gorí buzí fariba, añí aziyar message ennan di de, iyattún aró dhoóñr message asé, arek din dim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí buzí fariba, video ore beci share goriba, beci cúndor óibo, beci behétor óibo.